8 lab 4 xees thiab 70 txhiab na. Ces nqa qhov no tuaj rau nkawd siv ua ntej. Tom qhov nyuag lub los nag kawg. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov tej siab txhua leej txhua tus na, uas tseem pab los rau peb tus ntxhais thiab. Nej sawv daws tsaug kawg, tam sim ntuj los nag loj loj kawg ces hais tsis tsis nrov na. Tuaj nqa nej cov nyiaj los tag nrho nej cov kwv tij sawv daws, cov nkauj muam sawv daws tau pab pab nyiaj tau pab rau tus ntxhais uas raug nws tus txiv muab tua na. Zoo siab ua nej sawv daws tsaug kawg nkaus es nqa tau lawm na, hais rau nej sawv daws paub. Ntawm no kuv tus tub thiab kuv yog txiv, nws yog tub, mas wb ob txiv tub tau thov kwv tij sawv daws pab me ntsis nyiaj, ib leeg pab me ntsis nyiaj los mus kho tus ntxhais Muab Xyooj uas tus txiv muab hlais caj dab tam sim pw mom rau xib nyab, nws twb tsis tau zoo hlo li, lawv twb tsis tau kho, twb tau txuas txoj leeg caj pas na. Ces hnub no wb ob txiv tub tuaj no thau ib qho nyiaj uas nej cov kwv tij sawv daws pab los, zoo siab ntau ua tsaug ntau. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no kuj yog hnub tim 1 lub 10 hli xyoo 2021. Hnub no kuv kuj nqa cov nyiaj uas sawv daws kuj pab pab tuaj mus kho rau tus ntxhais Npaub yom. Ces hnub no kuv kuj nqa cov nyiaj no tuaj txog rau hoo mom xi nyab no lawm na, hoo mom kheem xi nyab no ces kuv yuav nqa pais pab rau tus ntxhais Npaub, es nej nrog kuv mus ua ke. Tam sim no kuv tuaj txog hoo mom lawm na yom, tuaj txog hoo mom kheem lawm, peb yuav mus saib tus neeg mob. Nej nrog kuv peb mus ua ke os. Cov no, cov no yog peb cov kwv tij, yog cov neej tsa lawm, yog cov neej tsa ntawm tus ntxhais, peb sawv daws tuaj mus saib tus ntxhais na. Sawv daws kuj txhawj xeeb kawg nkaus li. Ob tug no yog ob tug uas yawm kiag ntawd na, ob tug no. Tus no yog yawm Vam Ntxawg, sab tom no yog yawm Xav Yaj, yog ob tug uas nres muaj xwm ntawm peb cuab kwv tij Hmoob Xyooj na. Tus no yog Npis Xyooj, ho tus sab tod hnav tsho liab tod yog Yaj Xeeb Xyooj. Ho tus no yog Npaub tus dab laug kiag na, tus dab laug kiag tuaj zov tau muaj 10 tawm hnub no ces yog tus no zov xwb. Ho hais txog ntawm lawv cov kwv tij, lawv cov neeg ntawd ces tsis pom tuaj li thiab, pom tuaj zov puas nyuag tab sis tsis tuaj zov li. Tso plhuav rau nws tus nus saib xyuas nws ib leeg xwb na. Mas kuj yog txaus hlub txaus tu siab kawg nkaus thiab. Es hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub li ntawd. Tab tom nkag mus rau hauv tus ntxhais lawm na, tus ntxhais pw ntawm no, pw ze ze ntawm no xwb. Tam sim no tuaj txog na, ntawm tus ntxhais uas kuv ib txwm tso rau peb sawv daws saib, ib txwm tso rau peb sawv daws saib es nej sawv daws pab pab nyiaj pab txiaj los kho. Tus ntxhais kuj yog tus no, kuj a kas yeej ib nyuag kheeb zog lawm na, muab hais ces kheeb ntau lawm os. Hais rau sawv daws paub uas nej pab pab nyiaj pab txiaj los ua nej sawv daws tsaug kawg nkaus li. Hnub no npaj qhov nyiaj nqa tuaj rau lawv tau siv tau hoo mom no na. Pom ib nyuag kheev zog li os. Kheev zog ntsis los. Dai dej rau ko taw xwb na. Dai dej, peb nyob rau hoo mom xwb nyab. Tam sim no wb caj dab puas mob heev lawm? Mob tej los? Tig tseem tsis tau cev li los? Txhob tsam maj tig na. Txaus hlub tshaj tsoom phooj ywg sawv daws, yeej tsis pom qab hais ib los li cas li na. Yog leej twg nyob ze rau sab xeev Xis Nyab no, nyob ze rau hauv nroog no los ho tuaj saib thiab. Peb twb thov thov cov kwv tij sawv daws cov neej tsa thiab cov txheeb ze thiab cov paub koj tsis paub los yeej puav leej pab nyiaj rau koj. Koj txhob quaj thiab mog, txhob quaj. Txhob quaj, peb sawv daws hlub hlub kawg yeej tsis muaj ib qho dab tsi pab koj li na. Tab sis cov kwv tij thiab cov phooj ywg sawv daws pom koj ces lawv hlub hlub koj, lawv twb pab pab nyiaj pab txiaj rau peb kho koj thiab. Lawv muab txoj xaim ntsaws qhov ntswg no na, txoj xaim ntsaws qhov ntswg no ces mam li muab rab xas lees nqus ua cov a has mos mos ua kua tsawv ces muab nqus rau hauv muab txau mus xwb, noj li no xwb na. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog cov nkauj muam nrog rau cov kwv tij txhua leej txhua tus na yom, ua nej tsaug ntau ntau, nej kuj pab nyiaj pab txiaj los rau peb kho peb tus ntxhais Npaub no yom. Ces hnub no kuv xa tuaj lawm na, tab sis mas lej nyiaj tiag ces tau 8 lab 4 xees thiab 70 txhiab na. Peb ua kwv tij peb hab paub tau tias nej xa los txog peb tib si, peb muab kho tus ntxhais yom, los peb tias lwm peb muab kev cia dhau ces peb mam li sib tham thiab muab cov nyiaj no coj ua plig rau nws, sawv daws muab kho nws muab kom zoo na. Es hais no rau nej sawv daws paub xwb, siab loj na. Nyiaj yog 8 lab 4 xees na, nyiaj luag. Ho li cas ces peb los ua tag haj seb peb paub tas li cas lawm los peb mam ua raws li uas kev ncaj ncees na. Tham txog ntawm qhov nyiaj uas sawv daws pab tuaj yom, uas tau 8 lab thiab 4 xees 70 txhiab no, qhov ntawm no yog support cov uas lawv xa tuaj rau kuv thiab cov uas xa tuaj rau ntawm kuv txiv thiab xa tuaj rau ntawm tus txiv ntxawm Vam Ntxawg xwb yom. Ho yog cov uas xa rau lwm lwm tus es lawv mam li muab lauj no ces tsis tau muab hais rau ntawm no na yom, rau qhov hais tias kuv los tsis tau pom tsis tau paub txog ntawm cov nyiaj ntawd. Ho tus txiv ntxawm lawv los kuj tsis tau paub thiab ces cia thaum uas phom xav lub kiag peb mam li muab coj los luam seb tau li cas yom. Mam li noog li uas yog nws tus nus seb tau li cas rau li cas es mam li muab tham rau nej sawv daws tau paub, mam li muab ib leeg npe nyeem zuj zus rau nej sawv daws tau paub ne yom. Hnub no los lub ntuj kuj dub kawg nkaus li thiab na. Tsam no sij hawm twb yog 3 moos tawm lawm, twb yuav nce rau 4 moos thaum yav tsaus ntuj los ntuj dub dub kawg li twb yuav los nag thiab. Qhov chaw no ces yog qhov chaw uas cov tuaj zov cov tib neeg mob tau nyob tham pem thiab tau noj mov noj su tej na yom. Ntawm txoj kev no mus rau nrad ces yog mus rau nram lawv lub tsev txias na, uas yog leej twg tuaj hoo mom es ho noj tsis qab nyob tsis zoo ces lawv muab thauj coj mus tso pub nram lub tsev nrad. Lub tsev dawb dawb es muaj daim paib xiv xiav ntawm no yog lub tsev uas rau pa hoob ICU na yom. Tab tom los mus tsev na, xa nyiaj rau lawv tas ces los mus tsev twb yuav tsaus ntuj lawm. Twb 5 moos yuav tsaus ntuj lawm ces mus tsev tsam ib ntsis ces dub mus tsis txog tsev na. Yog nej muaj lus noog dab tsi hu tau rau Vam Ntxawg Xyooj tus Facebook, los yog hu tau rau tus lej xov tooj 020 59571247, thiab hu tau rau kuv txiv tus Facebook yog Tooj Kub Xyooj no, thiab tus npawb yog 030 5523029, thiab tsis tas li ntawd los hu tau rau kuv Aib Pas Thu. Lej xov tooj yog 030 9299 374. Ua tsaug ntau.